Bang hangin dawite in vokte sungah a lut nading uh ngen sese uh hiam? Bang hangin dawite in vokte sungah a lut nading uh ngen sese uh hiam? Hih dawite vok sungah lutna, vokte a sihna uh tawh kisai Lai Siangtho sungah Mate in khatvei gen in ah, Marku in zong gen hi. Mate a lian 8na kimu a, Marku a lian 5na ah zong kimu hi. Mate in vok bangzah pha hiam cih hong gen lian lo a, Marku in ahih leh vok 2000 pha hi ci-in ah hong gen hi. Tua hi in hih dawite bang hangin ah vok sungah lut nuam sese uh hiam cih dotna i dawn nadingin ah, a thunung thuma a tangthu tawmcik huam gen phot in tua khit ciangin ah tua dotna dawng ding hi hang. Topa Jesu le a nungzuite kithuah in ah, thugenna, na lamdang bawlna, thuhilhna tuamtuamte a neih khit teh, Galilee lam, gal lam kah ding ci-in ah a nungzuite tawh pai uh hi. Tua le gunkuang tungah Topa Jesu ihmu in ah zan thapai in ah, huihpi nungin tuihual kilok in ah lauhuai khia mahmah a om lai takin Topa Jesu phong uh a, Topa Jesu in tua tuihual daisak hi, huihpite daisak hi. In tua pen zan tawntung pian ci ni in ah, tawlkhat sung hi in, lau mahmah ding uh, zong gim mahmah ding uh, gunkuang sunga te, tuilutte suakkhia uh a cihna tawh zong, tuipi tunga ci ni, Galilee pen tuipi lian ahih loh hang tai 8, tai 13 bang, tai 8 gol, tai 13 bang sau ahih manin ah gol khop veve hi. Tua sunga, tua tunga kihual ziahziah ding bel lauhuai mahmah ding, tua ciangin ah zong gim mahmah ding uh hi. Tua le khuangvak in, khuangvak a le, a lui gal lam Gennesaret a cihna lam tung uh hi. In tua Gennesaret a cihna lam pen Gentile-te tenna lam ahih zah khat in ah vok kikhawi pah zihziah hi. Judah-te in vok khawi lo in ui zong khawi lo hi. Gentile-te in ahih vua le vok khawi uh hi, ui zong a khawi uh hi. Philistine-te bang uisa ne ci a, tu lamlam leisung tokikte bangin ah, a kipsak phapha uh ahi hi. Tua hi in tua zan thapai tuihual thuak a, huihpi thuak a, a om khit uh teh zingsang khuangvak teh luigal lamah, Galilee a hua a nisuahna lam gal Gennesaret lamah tung uh ahih manin ah zong gim mahmah tawl mahmah ding uh hi. Zing tungin tung uh hi. Tua le thakhat thu mah in ah Topa Jesu gunkuang tung pan hong tuahsuk lian a le, dawi lut, Marku in bel khat bek gen in, Mate in nih gen in ah, tua dawi lutte hong pai uh in ah Jesu khe phungah hong bok uh hi. Hong bok uh ciangun ah Jesu kiangah, na hun tung nai lopi bang hih dinga hong pai na hi hiam? Kote hong bawlsia ding hong pai na hi, na hun tung nai lo hi. Tua hi in ah hehpihna tawh tua mong nei lo, ahih kei leh tua, hell sungah nong khul sangin ah, ua tengah vokte sungah hong lutsak in ci-in ah phalna ngen uh hi. Tua le Topa Jesu in a ngetna uh a om bangin ah phal a, tua dawite lut paikhia in ah tua vokte sungah lut uh hi. Tua le a vokte zong tai ngeingai uh in ah tui tuak mang uh a, a vek un ah si uh hi. Tua dawi lutpa ahih leh, Marku a lian 5na gen bangin ah, dawi lutpa ahih leh, hong damta ahih manin ah, lungsim man hong nei, a pumpi hong damta ahih manin, puansilh in ah Topa Jesu khe phungah tu hithiat hi ci-in ah mu thei hi hang. Tua le, khuasung mite hong pai ngeingai uh, vokte tungah bang piang cih thei uh, tua dawi lutte tungah bang piang cih thei uh. Tua le tua khuasung mite in ah Topa Jesu tua mun, tua gam panin ah a ciah khiat mengmeng nadingun, thu pia uh hi. Zing an zong lui kici lo hi. Zan thapai huihpi guahpi laka a buai a, zingsang khuavak cianga hua lama tungte, a buaina lian pen uh hi, dawi lutte, a kihtak mahmah uh tua dawi lutte kidamsak ahi in, ngaihsun thei uh leh Topa Jesu bang, sa khong gawh a, an khong nekpih, pawi khong bawlpih ding uh hi napi, zing an nangawn lui uh kici lo in ah, paikhia in ci-in sawl uh ahih man Topa Jesu kithawi pah vengveng in ah, tua mun panin ah paikhia kik hi ci-in ah Lai Siangtho ah mu thei hi hang. Tua hi in, tua a thu, a tangthu a huamin i et ciangin ah, Topa Jesu, Topa Jesu i a vangliatna cihte, ama thuneihna cihte i mu thei hi. Tua hi in zan thapai-a tua banga gentheihna a thuak khit uh teh, a ua, Gentile-te lam tung cih pen Gentile-te lamah zong lungdamna thu a gen, Judah-te bek hi lo Gentile-te in ah zong lungdamna thu za hen ci-a a pai uh hi a, a pai zah khat un ah lungdamna thu tangkona ah a lian mahmah khat ahi a dawite hawlkhiatsakna va sem in ah tua bangin a om hi. Tua hi in tua den a i gen mah bang a tangthu a huam in i et ciangin ah thu pawlkhat i sin theih ding om a, tua thu pawlkhat en suk in ah tua khit ciang den a dotna a pai kei in dotna dawng ding hi hang. Hih tengah dawi lutte, ahih kei dawite in ah Topa Jesu pen kua hiam cih thei uh hi. Sangpenpa tapa, ahih kei Pasian tapa ci uh hi. Sangpenpa tapa, Pasian tapa, Jesu Khazih kua hiam cih nak theih lua uh hi. Tua khit ciangin ah, Jesu Khazih in tua dawi amau i tungah vangliatna nei ahih lam zong thei lua uh hi. Mite in ah sikkol khong bulh zihziah in ah gak zihziah ta leh tuate a peksan mangpa kuamah in a zawhzawh loh, kihtak cihtak kihtak pa uh. Ama omna lamlamah a pai ngam lo, han ah, mualdawn ah, tahteng ah, a suktai totai hat cihtak a hatte, ahih kei a hatpa, kuamah i zawh loh pa, tua a dawite in ah Jesu Khazih pen kihta mahmah, Jesu thu thu a gamta lai uh ahihna zong kimu thei hi. Jesu kiangah, vokte sungah a lut theih nadingun khuan ngen uh hi. Jesu in tua dawite hawlkhia in haksa sa in leituan vanvan cih bang om lo in ah, aw, pai ve vua ci ziau in tua pen ama dawi hawlkhiatna hi ziau hi. Tua ciangin ah, tua dawite in ah ni khat ni teh, mong nei lo, guamthuk sung ahih kei leh hell sungah kikhul ding ahih lam zong thei uh hi. A ni a thei lo bek uh hi a, a yang ni khat ni teh kikhul lo ding cih a thei uh ahi hi. Mate lian 25-na sungah bang ci hiam cih leh tua hell pen dawimangpa le a pawlte a dingah kibawl hi ci hi. A cih zah khatin dawite in tua hell a kikhul ding uh ahih lam uh thei lua uh, a hun a thei nai lo bek uh hi a. Tua a hun a tun ma-in ah a sep theih zahzah uh, a khem theih zahzah uh khem in, a sep zawh zah uh sem in, a suksiat zawh zahzah uh susia in ah tua banga a gamta uh hi cih zong kimu thei hi. Tua ciangin ah den a i gen mah bangin tua tengah vok tampi na om, tua ciangin ah, Gentile-te tenna ahih lam zong thei hi hang. Tua lungdamna thu, vantung kumpi gam thu pen Judah-te a ding bek hi loin Gentile-te a ding ahih lam zong kitel mahmah pah hi. Tua hi in ah, tua bialbual teng khit ciangin ah, tua dawi kihawlkhia, a kihawlkhiate, vokcingte khuasung hong tai uh, bang thu teng piang hiam cih gen uh, tuate khuasungah mite hong kikaikhawm uh, Topa Jesu kiangah hong pai uh, thupiang teng mu uh, tua ciangah dawi lutpa zong, ahih kei dawi lutte zong a dam lam mu uh hi. Tua khit teh Jesu Khazih, tua gam pan a paikhiat mengmeng nadingin ah sawl uh hi. Tua hi in, Topa Jesu in ah tua Gentile-te a ding a deihsak mahmah hang, Gentile-te in ah amah deih het lo ahihna zong kimu hi. Tua ciangin ah zingan beek lui nuam lo uh. Tuate a taktakin ah tua mite zong Jesu Khazih hawh kei in, a buaina lian pen uh ahi tua dawi lutte nangawn, damsak in ah vangliatna nasia tak tawh, dawite thu pia a, a paipa nangawn kho lo a, a ciahsak kikte uh hi in ah, a mit uh tawh peuhmah kha, a kha mit uh tawh mahmah ahihna zong kimu thei hi. Tua ciangin ah, Topa Jesu bangbang hi ta leh a deih in a deih kei ta uh zongin Topa Jesu a paina hangin mite i ngaih loh, mite i lipkhap, mite i kihtak tua dawi lutte in ah damna ngah uh a, a dam sitset uh ciangun ah puan hoih tak silhin Topa Jesu khe phungah tu hi cih zong, mu thei lai hi hang. Tua hi in mite in ah Topa Jesu na na teel kha het lo uh, tua a kisianate en uh, a kidamsak mite en uh in, tua khitte lau uh hi ding hi ven. Jesu Khazih sangin ah tua a dangte, thudang tuamtuamte na teel zaw uh a, Jesu Khazih a na hawlkhia uh ahi hi. In tua bang teng tawh Jesu Khazih zong a kihawlkhiat teh, om kei den mahmah hong tung hing, om lai ning, nong deih loh hang na lak vua Pasian thugen dinga hong pai hing zong ci tentan tuan lo. Aw hi maw ci-in kithawi in a paikhia in gunkuang tungah tuangin ciah kik vingveng lel hi. Jesu a kideih lohna munte tam nuam se lo hi. Tua hi in ah tua bang teng tawh tua tangthu hong bei hi. Tua hi in dotna pai kik lehang bang hangin tua dawite vok sungah a lut ding uh ngen sese uh hiam cih tua dotna en lehang Lai Siangtho in bel a hang hong pia lian lo hi. Ahi zongin tua a tangthu a kihonate uh i et teh, Topa Jesu in a thugentehna khat ah zong bang ci hiam cih leh, mi khat dawi lut khat a dawi kihawlkhiatsak. Tua a dawi pen vak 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 in ah a om nopna ding mun zong kawikawi in a om nopna om lo. Tua leh ka inn lui bang a ci hiam aw ci a, ciah kik in a et a leh a inn lui na siang in ah, a hiang na hawm ahih ciangin paikhia vingveng in amah sangin gilo zaw sagih va sam in ah tua pa sungah lut kik ci hi. Dawite pen mi sungah lut nuam uh hi. Tua ciangin hih Topa Jesu tawh a kimuh teh Topa Jesu in mi sungah om ding phal lo ahih manin, mi sungah om lo ding ka hih uh leh zong, hua ganhingte sung beek, vokte sung beek ah hong lutsak in a ci uh ahi hi. Gamlak khawngah teng nuam ci lo hi. Suang lak khawngah, gammang tu lak khawngah, hua kawhawm sung khawngah teng nuam ci masa lo hi. Bang hangin mite in gamlak khawng, kawhawm sung khawngah, mualdawn khawngah, ahih kei leh guamthuk sung khawngah dawi khawng mu ci khelkhel uh hiam cih leh, tua khawngah dawi khawng om dinga lamen i hih cianga dawi zong mihingte i upna tungtawn hong kilak hi. A taktakin mun le mualte gamte ahi ding uh om lo hi. Dawite nasep pen mi khem ding hi a, mi bawlsiat ding ahi hi. Tua hi in mi bawlsiat khuan ngah nawn lo, Topa Jesu in hawlkhia ding hi ta ahih manin ah, mi bawlsia lo ding ka hih uh leh ganhing beek bawlsia, ka bawlsiat theih nading ganhing sung beek ah hong lutsak in a ci uh hi. Tua in bang lak hiam cih leh, dawite pen a susiate ahihna, nate a damsak cina bang hi, a damsak ding hi lo, a damte a nasak ding ahihna uh kilang mahmah hi. Tua hi in ah, dawite i pianzia ngiat ah Pasian langpan uh, Pasian pen nuntakna piapa, dawite pen ahi thei leh a that nuam mate. Tua hi in mihingte a thah theih kei vua leh ganhingte nangawn a that nuamte, na suksiat ding bekbek a ngaihsunte uh hi cih tua kimu thei hi. Mihingte susia thei nawn lo ding. Tua hi leh, aw, Topa aw, hua tengah vokte sungah ka lut theih nadingun thu hong pia in ci. Mihingte susia thei lo ding ka hih vua leh nuntakna nei veve hua tengah vokte, ganhingte susia nung a ci uh hi mawk zen hi. Tua hi in, tua dawite bang en lehang, a min bang ci, legion ci, legion khat, legion cih pen galkapte kammal hi in, tua dawite pen galkap, dawi galkap, a gilo zek mahmah, a phengphi mahmah, a khel mahmah, a ngawngtat mahmahte uh ahi zah khatin, dawi galkapte uh ahi zah khat un ah, suksiat ding vive a ngaihsun uh hi. Ahi zongin Topa Jesu ahih leh a kisusiate a damsak dinga hong pai ahi hi. A gentheite a huh dinga hong pai ahi hi. A site a thosak dinga hong pai hi a, a hingte a that dinga hong pai hi lo hi. Dawite ahih vua leh mihingte a that nuam uh hi a, mi cidamte a nasak nuam uh hi a, mi a bawlsiat theih kei khak phiau vua leh zong, ganhingte beek nuntakna nei pongpong a susia nuam uh hi hi. Bang hangin huate lui sungah teng lel lo hiam? Bang hangin hua mualdawn ah teng lel lo hiam? Bang hangin hua tengah kuamah om lohna gamlak khatpeuh mun khatpeuh ah teng lel lo hiam? Tua hi leh nuntakna susia thei lo ding uh hi ven. Nuntakna susia dinga om uh, tua bek a tupna uh ahih manun nuntakna suksia sawm uh hi. A hiang dawite i hai veve dan, tua vokte sungah lut le uh, a vokte tui tuak a simang ding ahih lam nangawn thei lo ahi ve. Vokte sungah lutsak in ci. Vokte sungah om ding, vokte bawlsiasia ding. Mi khat maw, mi nih maw khat in ah, dawi legion khat, dawi bekbek 6000 bang a pua zo kenkan hi in hat peuhmah sang. Mihingte Pasian lamdang bawl zah khat in ah, a pua zo suak hi. Ahi hang tua dawite, mi khat maw, mi nih maw hiam khat a puak zawh dawite, vok 2000 sungah a lut uh ciangun ah vokte in pua zo lo in tui tuakin a si mang uh hi. Vokte a ki-suicide uh hi. Amau le amau kithat uh ahi ve. Vok amau le amau kithat a za ngei bel tam het kei ni in, ahi zongin amau le amau a kithat uh hi. Hih dawi zezen tawh, hih migilo, hih ka sunga a om, hih gilo pa tawh ka nuntak zen uh sang si zaw vawt nung ci-a tui a tuak mang uh, amau le amau a kithat uh ahi hi. Bang hang? Dawite in ah na a susiate, a bawlsiate uh ahi hi. Tua hi in Topa Jesu kiang dawite sungah a lut nading uh a nget sesena uh pen, mihingte bawlsia kha lo ding ka hih vua leh nuntakna nei veve hua dawite sung lutsak ho in, mundang khatpeuh ah om nuam kei ung, ka sep ding uh om kei a ci uh hi mawk zen hi. Tua leh Topa Jesu in dawi sungah, vokte sungah lutsak a, amau ngaihsutna bang loin vokte nuamsa lo lua uh ahih manun ah tui tuakin si mang uh hi. A langkhat lampang pan en lehang, Topa Jesu pen dawite tawh na kilehbulh lua kisa, dawite in suksiat ding bekbek a ngaihsut laitakun Jesu in ah damsak ding bekbek na na ngaihsun hi. Tua dawi lut pa hoh ci ding hiam, tua dawi lutte gel hoh ci ding hiam? Hana teng, mualdawna teng, a suktai, a totai, amau omna nangawna kuamah pai ngam lo. Zi le ta nei ding bangin tuat lehang, a zi a tate nangawnin it zo nawn lo a, a nusiatte uh ahi uh hi. Kuamah in it zo lo, kuamah in a vil ngam lo, kihta uh, amau omna pel a, a pai tangtang uh. Tua hi in ah, tua zahta a, a kilipkhap, a kikihta, tua zahta migilo, tua zahta kuamah ngaih loh, kuamah don nop loh, kuamah en nop loh te nangawn a dam nading uh ahih leh Topa Jesu in vok 2000 nangawn pammaihsa het lo hi, cih zong i phawk ding thupi hi. Mihing nuntakna a hoihzawk nading ahih leh, a dam nading ahih leh, bangzah bangzah a bei zongin phamawh kei. Hih vok 2000, vok khatte teng khat bekin tuat lehang zong teng 2000 tamsa mahmah kha nuteh. Ahi zongin ah hih sum khempeuh, leitung a om hauhna khempeuh sangin kha khat manpha zaw hi, a ci ahi hi. Ahi zongin khuapihte in ah tua kha a mat theih nading uh, kha khat i thupina, ahih kei leh kha i thupina, mihingte thupina thei lo ahih manin Jesu Khazih a sawlkhia uh ahi hi, a hawlkhia uh ahi hi. Tua hi in hih dotna i dawn kawm in ah tuni in ah Jesu Khazih pen Pasian Tapa hi a, vanglian penpa ahi hi. Dawite, kaute, i muh theih, i muh theih loh khempeuh a zopa hi a, tuate khempeuh i Topa zong ahi hi. Tua Topa Jesu in ah ei a dingin a hoihzaw ding ahih nak leh bangmah itsit het lo a, aman ei a dingin a hoih pen in ah hong bawlsak, na khempeuh hong bawlsak hi. Tua Jesu Khazih in ah eite i teel theih nading a, teel theih nading ngaihsut theihna hong pia hi. Tua Gennesaret gama om tua khuasawm kipawlte ci ni, tua mite in ah Jesu teel zaw ding maw, Jesu kho ding maw, Jesu omsak ding maw, Jesu sang ding maw, ahih kei leh hawlkhia ding. Hawlkhia le uh, tua vokte pammaihsa maw, mite a tua cihna hanga lau uh maw, bang ci uh maw thei khang. Na na teel lo uh hi. Jesu Khazih na na teel zaw uh hi leh nuntak tawntungna a kipan hamphatna tampi tak a ngah ding uh hi a, ahi zongin Jesu Khazih na na nial uh ahih manun ah, mi tampi takin ah hell gam tun lawh ding hi. In Pasian in ah teel theihna, ngaihsut theihna lungsim hong piak zah khat in ah i teel dingin i mai-ah hong koihsak den hi. Koi teel zaw ding? Kong kawcik teel ding maw, kong tanzau teel ding? Vantung lampi teel ding maw, hell gam lampi? Pasian teel ding maw, hih a dang leitung na dangte teel ding? Koi teel ding i hi hiam? Aman ahih leh leitung na khempeuh sangin nang le kei hong teel a, nang le kei hong it zaw a, nang le kei a dingin a nuntakna hong pia khin zo ta hi. Dawite ahih leh a susia ding beka hong pai uh, a that ding beka hong pai uh hi a, Jesu ahih leh nuntak tawntungna pia dinga nang le kei hong zongsuk a, hong mu ahi hi. A zenzen in ah nang hong muh nai kei leh, aman bel hong mu ven, nang ama hong mu mah ciang Topa ci-in na ki-surrender nai kei khak a leh, tuni Topa na ki-surrender na hisak in. Tua ahih kei leh dawite in ah lam khat teitei tawh nang hong susia ding a, hih leitung bekah hong suksiat hi loin hell gam hong tunpih lai ding uh hi. Lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen.